Sapi. Sapi adalah salah satu hewan yang sangat penting dalam kehidupan manusia. Sapi digunakan sebagai sumber makanan seperti daging, susu, dan kulitnya. Mereka juga digunakan sebagai hewan pekerja untuk membajak sawah dan mengangkat barang. Sapi adalah herbivora yang berarti mereka makan tumbuhan seperti rumput, jerami, dan biji-bijian. Sapi dapat hidup di berbagai habitat dari padang rumput hingga peternakan. Ada banyak jenis sapi yang berbeda seperti sapi perah, sapi potong, dan sapi lokal. Setiap jenis sapi memiliki karakteristik dan kegunaan yang berbeda-beda.